Eh, bang, bang, udah, bang, bang. Udah, Udah sampai? Udah sampai, bang. Ntar ya. Ya. Aduh. Berapa nih, bang? Berapa? Iya. Berapa ya? Neng naiknya dari mana? Lah, saya habis dari rumah emak, bang. Neng, abang mau nanya nih, tadi Neng naiknya dari mana? Tadi saya bilang, abang, saya naik dari rumah emak, dari belakang. Puyeng dah gue dah. Abang jadi bingung, ngargainnya berapa jadinya? Neng naiknya dari mana sih? Nih, dari rumah emak, abang. Tadi saya naik dari belakang. Aduh, jadi puyeng. Udahlah, bingung lah abang kalau gitu mah. Nih, 20.000 aja balik. Ih, si abang ini. Nih, bang, nih, tuh 20.000 ya. Aduh, bingung lah gue kalau gini caranya mah.